كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден 154-нчю гьадис. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه, Умар асгьаба айта, оьзюгер Аллагь рази болгъур. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды дей. Не деп? من نام عن حزبه من الليل, ким гече оьзю юрютеген гьизбусу бар. Гьали устаздан бирев къуллукъ ала тюгюлмю, сёз берип. Яда оьзю оьзюгер бир алим адамгъа сорап, Пайхаммарны гьадислеринден гече охулагъан дуаланы язып алгъан. Бир, эки, уьч, дёрт, беш. Шу беш де затны охумай туруп ятмайман. Шу гьизбу деп айта шогъар. أو عن شيء منه, яда буса беш заты бар эди, уьчюсюн охугъан, экисин охумай къойду. Ким шону шолай юрютеген заты бар буса, шо гече охулмай къалса, не этме тарыкъ дей? فقرأه بين صلاة الفجر وصلاة الظهر. Эртен болгъан заманда, эртен намазында, тюшню де арасында, шо охумай, гече ярты къалгъан затын охуса, كتب له, шогъар шо язылар, كأنما قرأه من الليل, шону гече охугъанда йимик зувап язылар деген. Гёрдюнгмю? Бу англата, адам борч намазлардан къайры оьзюню юрютеген бир къуллугъу болма тарыкъ. Гьар гюн. Сюйсенг устаздан ал, сюйсенг оьз-оьзюнге къур. 100 салават, 100 астагъфируллагь, 100 субгьаналлагь, алгьамдулиллагь, Аллагьу акбар. Бир зат сюемисен? Бир жюз, беш бет. Но болсун деген затны да англата бу. Шолай болсун сени юрютеген затынг. Эсинге гелгенде юхлап, эсинге гелгенде охуп туруп, этме дей, режим болсун. Неге? Даим юрютмек учун шолай низам болмаса ярамай. Шолай бир режимге тюшмесе. Гьали бола биревлер сорайгъан. Устаздан алгъан къуллугъум бар эди. Шо этилмей къалды. Тёлеме магъа тарыкъмы десе, сен айтасан, гьадисни шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, тёлесенг, сагъа яхшы. Борчму десе, я борч тюгюл, борч, Аллагь салгъан беш намаз. Но сен сёз бергенсен чи Аллагьгъа, Аллагь сёзюнде табулагъанланы сюе. О саялы устазгъа болмаса да, оьзю-оьзюнге алгъан затынг бар буса да юрютмеге, шону да эртенден тюш болгъунча юрютсенг, сагъа зувап бола деп айтасан. Алгъасасын деген. Алгъасасын шогъар дагъы да. Шо маъна бар. Артындагъы гюн гече болгъанда къошуп экисин де, тюнегюн 100-юн айта эдим, экисин де гече 200-юн айтып къояман деп, артындагъы гюн гечеге барма. Бугюн ашагъан затынг бугюнге тюгюл, тангала уже башгъа зат. Бугюнгю ашынгны тангалагъа къоюп боламысан? Къалмагъа чайны эртенге. Болмайса. О тангала уже башгъа къалмагъа чай. Онда бир сукъараны ашажакъсан. Экини бирче къошуп болмайсан. Гьали къара, озокъда, этип къойсанг зувап бола. 155-нчи гьадис. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما. Буланы экисине де Аллагь рази болсун. قال: قال لي رسول الله. Абдуллагь айта, Амруну уланы. Магъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей. يا عبد الله, гьей Абдуллагь, Аллагьны къулу. لا تكن مثل فلان. Сен палан адам йимик болма деп айтды. Сен палан адам йимик болма. كان يقوم الليل فترك قيام الليل. Гече туруп намаз къыла эди. Сонг шу туруп къылагъан кююн къоюп къойду дей. Ай, сен уьйренгенмисен аввабин намаз къыла туруп? Юрют, къардаш, уьйретгенсен чи къаркъарангны. Не этесен ону гьали тюнегюн о да къыла, о къылмай, о къыла деп, къылмайгъанлагъа къарап къоюп? Бу англата, адам уьйренген затын юрютмек яхшы экени, ибадатлар болса да. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бу ерде къарайбыз гьикматына. Палан адам йимик болма деп къойду. Палан Агьмат яда палан о Ибрагьим деп атын, оьзю о адамны гёрсетмеди. Я бир палан адам йимик болма, бир адам болгъан, гьасили шолай этеген, шону йимик болма деп къойду. Гьеч атын айтмады. Шолай эдепде юрютме тарыкъ. Гьали гелейик 156-нчы гьадисге. عن عائشة, анабыз Айшатдан, Пайхаммарны агьлюсю, оьзюгер Аллагь рази болсун. قالت, айта тура. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю деп айта. إذا فاتته الصلاة من الليل من وجع أو غيره. Гече туруп къылагъан намазлары бар чы, яссы намаздан сонг гьар тюрлю сюннетлери. Къылып болмай оьтгериле къалса, аврув болуп, айта тура причинасы, бир бошуна къоюлмай болгъан, англашыла. Бошуна къоюлмай болгъан, ай, аврув болуп деп айта. Да. Бир ери авруй, инжине. أو غيره, яда бир башгъа зат болуп. صلى من النهار, صلى къылар, من النهار гюндюз къыла эди. ثنتي عشرة ركعة, 12 ракаат. Шо намазларын, гече къылагъан 12 ракаат сюннет намазы болгъан, тагьажжудлар. Шону эртен къыла эди. О саялы, гьали тюш намазгъа барасан жамаатгъа. Тюш намазны алдында къылынагъан ратибат бар, дюр чю. Геле алдынг жамаатгъа, уже геч, олар къыла тура борч намаз. Не этесен? Ону къылып болмайсан. Жамаатгъа къошуласан, жамаат битген сонг, мен негет этдим, тёлеп, тюш намазны алдындагъы эки ракаат ратибат сюннет намазны къылмагъа, Аллагьу акбар дейсен. Гёремисен, бир-бир адамлар борчну тёлеме заманы ёкъ. Амма бир-бир адамлар бар, сюннетни къойса да, шону да тёлей. Шо зувапдан магьрюм къалмасын учун. Гьали къарагъыз. Дагъы не англашыла? Бар зат англашыла. Шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сюннетлени де тёлемеге ярайгъанлыгъы, борч тюгюл, борчну тёлемеге борчсан, сюннетни тёлемеге ярай, яхшылыкъланы кёп къазанмакъ учун. Аллагь бизин сюннетни агьлуларындан этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гечеги намазланы нечик тёлеймен? Тагьажжудланы тёлеймен. Тёлейсен дей тура чы. Тагьажжудлар буса да. Неге тёлейсен? Тёлемекни не маънасы бар бирдагъы? Неге шону сен тёлесенг, къаркъаранг уьйренген кюйде къала шогъар. Яни бир къалса, бирдагъы къала, бирдагъы къала, къаркъаранг бир йиберилсе, адам шолай зат. Йиберилгенче йиберилмеге бек оч бола. Бир затгъа уьйретмеге къыйын, яхшы затгъа. Амма йибермеге бек рагьат. Нечик деп айтасан? Витргъаны билмей ята чы, ратибатны билмей ятасан. Витргъа турмай къаласан. Ратибат къылгъансан гече яссы намаздан сонг, тагьажжудгъа тураман деп витр къылмай къойдунг, олла тагьажжудгъа да турмадынг. Эртен намаз чакъырып къойду. Не этесен? Эртен намазынгны къыласан, къылып битген сонг шу тёлейсен тагьажжудларынгны да, уьйренгенсен чи къыла туруп. Сонг тёлейсен, витрунгну да тёлейсен. Не затны арасында деди? Эртенни де, тюш намазны арасында. Бир-бир тайпа вагьабилер айта бола: эртен намазны артында сюннет къылма ярамай. Да, ярамай, согласен. Ярамай просто так сюннет къылмагъа. Амма сен тёлевюнг бар буса, тёлевюнг бар чы. Гече къылагъан намаздан Пайхаммар, Айшат айта тура, токъташгъан гьадисде. Эртен намазны да, тюш намазны да арасында тёлей эди. Гьа, бирдагъылар бола. Экинни намазны артындагъы ратибат, алдындагъы ратибат къылынмаса, экинни намаздан сонг ратибат къылма ярамай дей, тёлемеге. Вагьабилер айта. Айта тура чы сагъа. Сюннет зат, шо ярамайгъан вакътиси буса да, тёлев буса, ярай. А просто так, экинни намаздан сонг туруп, мен эки ракаат сюннет къыламан деп, къылмагъа ярамай. Яхшы зат буса да, заманы бар. Экинни намаз вакъти, намаздан сонг, маркача болгъунча межитге гирип алдынг. Намаз къылмагъа яраймы? Ярай. Неге? Себеби бар. Межитге гирмекликни себеби саялы къыласан. Къайсы ярамай? Себепсиз намаз ярамай. Просто так. Намаз жувундунг. Любой вакъти намаз жувунгъанда эки ракаат намаз къыла болгъан асгьабалар бирлери. Яраймы? Ярай. Огъар запретный вакъти ёкъ. Запретный вакъти бар, просто так, шу гюн чыгъып гелеген вакъти, гюн тышда, лап кёкню ортасында вакъти, яда гюн бата турагъан вакъти, муна, шулай вакътилер ярамай, без причины, просто так туруп намаз къылмагъа. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.